Salute, mi chjamu Christian Franchi, aghju 24 anni, sò studiente à l'Università di Corsica in Master 1 in Scienza di u Management è sò cufundatore di Geogo, chì hè un'impresa chì stà à Borgu è chì vene à aiutà i allevadori cù a tecnulugia. Per mè a Corsica hè una terra fertile induve ci hè tanti cosi à fà è vogliu pruvà chì in Corsica pudemu fà tantu più chè altronde. A so ricchezza hè u so patrimoniu, a so pupulazione è dinò a so ghjuventù. Quì mi sentu bè perchè hè u mo paese è aghju a mo famiglia è tutti i me amichi chì sò quì. Hè tamanta strappata perchè a vita ùn hè micca un fiume tranquillu, hè più cum'è u Golu quandu s'hè innervatu. Hè micca sempre biancu o neru, ci hè di cosi da fà, da dì, più cumplicatu. Vogliu stà quì perchè mi sentu bè, cum'è l'aghju dettu, ci hè a mo famiglia, i me amichi. Credu chì in Corsica pudemu fà qualcosa per u mondu, diceraghju. L'avvene per mè ùn a sò, ma vogliu sperà chì serà bè, perchè creu a mo impresa, avà, chì si chjama Geogo, cù i me amichi vulemu travaglià cù i allevadori. Credemu chì sì tuttu u mondu s'aiuta, pudemu fà qualcosa di bè. A Corsica, in una parolla, per mè hè innovazione. Let's go.